Mina siis räägin täna diilist. Mul on väga hea meel muidugi, et see teid huvitab, et viimastel aastatel oleme just väga palju poliitilist tuge kasvatanud sellele. Ja ma siis alustan, et taustast räägin ka natukene, et ma ei tea, kas te teate UNEA-t, ÜRO Keskkonnaassambleed, aga igatahes Eesti oli UNEA 4 eesistuja siis 2017 kuni 2019 ja eesistujaks valiti siis meie toonane keskkonnaminister, kelleks oli Siim Kiisler. Ja iga UNEA eesistuja kujundab nii-öelda ministrite deklaratsiooni ehk millele siis kõik riigid jah sõna annavad. Loomulikult sellele eelnevad peaaegu aastapikkused läbirääkimised, aga meie ministrite deklaratsioon siis seadis kokku 3 prioriteeti. Üks nendest oli keskkonnaandmed, üks oli ressursitõhus ja siis oli ka kaasamine, aga see keskkonnaandmed oli meie jaoks kõige tähtsam prioriteetidest. Läbirääkimised läksid raskelt, et eriti just Hiinaga, kes ütles, et nemad ei ole üldse nõus, et riigid lepivad kokku, et andmeid tuleks jagada. Ja ka USA oli üsna keeruline, kuna nemad ei tahtnud üleüldse mingit ministrite deklaratsiooni. Ja meie ministrite deklaratsioonis siis oli ka selline lubadus, et UNEP peab koostama globaalse keskkonnaandmete strateegia aastaks 2025 ja sellele siis nii-öelda seda rääkisime ka läbi ja sellise suunise siis kõik riigid UNEP-ile ka andsid. Ja selleks, et Eesti pärandit siis hoida selle deklaratsiooniga, kuna selline globaalne keskkonnaandmete strateegia on üleüldse esimest korda UNEP-i nii-öelda programmis, et siis seda peeti väga suureks pärandiks Eesti poolt ja selleks, et seda pärandit paremini hoida või toetada seda keskkonnaandmete strateegia koostamist, algatasime siis või mitte ei algatanud veel, aga mõtlesime 2020, et teeme sellise alliansi nagu globaalne keskkonnaandmete allianss ja nimeks valisime DEAL lühidalt ja juulis 2020 esitasime ka üleskutse kõigile maailma keskkonnaministritele, kus toonane keskkonnaminister Rene Kokk saatis siis kirja üle maailma laiali, et Eestil on plaanis selline allianss ja kutsume liituma ja ootame toetust. Ja kui ma õigesti mäletan, siis kõige esimesena vastasidki meile Madagaskar, Ghana, Mehhiko, et nemad väga toetavad ja ootavad sellelt alliansilt palju tegusid. Siin slaidil ma siis olengi lühidalt välja toonud, et mis see DEAL üleüldse on, et kõige olulisem on see, et ta hõlmab väga palju erinevaid sektoreid ja nende sektorite jõupingutusi, et nii erasektor kui ka teadusasutused kui ka riigid siis ise. Ja see töötab siis selle nimel, et kvaliteetsed keskkonnaandmed oleksid kättesaadavad ja kasutades ka siis uusimaid tehnoloogiaid nagu näiteks tehisintellekt või suurandmed või ja nii edasi. Ja ka kaugseire muidugi, mis on väga-väga oluline tänapäeval. Ja slaidil on näha ka DEAL-i ametlik logo. Kuna DEAL-i algatas Eesti, aga me nii-öelda mitte ei liigutanud, aga ta positsioneerib ennast UNEP-i all, nimelt UN Science Policy Business Forumi all. See on selline UNEP-i üks väike rakuke, mis tegeleb just selliste digi- ja andmete teemadega. Et siis nemad ka on nii-öelda meile sekretariaadiks DEAL-ile, et nemad ka selle logo tellisid.
Siis järgmisel slaidil on näha Deali ametlik veebileht, mida haldab samuti UNEP ja UNEP selle veebilehega tellis, ja siin on näha siis ka Kaja Kallase intervjuu või mitte intervjuu, kõne, kui Deal ametlikult alguse sai, aga sellest ma kohe räägin. Siis Deali üldised tegevussuunad on kolm põhilist tegevussuunda meil ja mis on peamine, on see, et Deal on keskkonnaandmete valdkonna eestkõneleja ja poliitiline eestvedaja, ja ütleme, selle nii-öelda poliitilise eestkõnelemise eesmärgiks on igal pool, igas valdkonnas, igal foorumil nii-öelda rõhutada, et andmed peavad olema kvaliteetsed, andmed peavad olema kättesaadavad ja andmed peavad olema koostalitlusvõimelised, ehk siis neid peab saama erinevate süsteemide vahel jagada. Et sellist poliitilist eestkõnelemist Dealilt ka väga oodatakse erinevates foorumites, et me teame, et kõik need rahvusvahelised nii-öelda konverentsid või lepped, et need kõik tegelevad andmetega täiesti oma nurga alt, aga ei ole sellist katusorganit või katuskogu, kes siis üldiselt keskkonnaandmete eest seisaks. Teine oluline tegevussuund ja Eesti riigi jaoks ka kõige praktilisem tegevussuund on siis rahvusvahelise koostööplatvormi pakkumine, et Deal peaks aitama algatada erinevaid koostööprojekte, ka arengukoostööprojekte ning ka toetama neid. Ja koostööprojektide fookus on siis põhiliselt ikkagi keskkonnaandmetel ja nendega seotud digilahendustel. Lisaks peaks Deali platvorm ka looma sünergia teiste sarnaste platvormide vahel. Ja kolmas oluline tegevussuund on siis globaalse keskkonnaandmete strateegia koostamise toetamine. See on nüüd see asi, mille riigid andsid UNEP-ile ülesandeks koostada 2025. aastaks. Ja selleks siis teeme ka tihedat koostööd UNEP-i ja UN Science Policy Business Forumiga. Et ma tean, et sellest globaalsest keskkonnaandmete strateegiast on mingid versioonid juba valmis, aga selle koostamine muidugi ei liigu sellises tempos nagu oodati, et 2025 on juba varsti. Siis selleks, et Deali nii-öelda paremini vormida ja aru saada, et mis siis riikide jaoks üldse oluline on või et mis need Deali ülesanded ja eesmärgid võiksid olla, tegime me mitu virtuaalset töötuba ja nendel osales iga kord üle 20 riigi organisatsiooni, et see näitab, kui tähtsaks ikkagi riigid seda valdkonda peavad. Ja kokkuvõtvalt siis töötubade käigus saime aru, et Deali kõige suurem väärtus riikide jaoks on see, kui see aitab tagada andmete kvaliteeti, võrreldavust, kättesaadavust. Kui Deal aitab abistada UNEP-it ja teisi rahvusvahelisi protsesse just keskkonnaandmete teemal, kui Deal võimaldab riikidel üksteiselt õppida, see on siis nii-öelda parimate praktikate jagamine teineteisega. Lisaks peeti oluliseks ka seda, et Deal aitaks suurendada nii keskkonnaseire kui ka andmete haldamise suutlikkust, et teadupärast on see eriti suur probleem arenguriikides, et asjad, mis meie jaoks on niivõrd normaalsed, teistes riikides absoluutselt seda ei ole. Ja muidugi ka kogu keskkonnavaldkonna teema poliitiline vedamine oli
toodi välja mitmel korral ja väga paljude riikide poolt. Ja selle suutlikkuse suurendamise osas, et selle kõige suurem eestkõneleja on just Šveits, et ka Eesti riik on ise abi saanud Šveitsilt keskkonnaseire suutlikkuse suurendamiseks. Siis verstapostidest natukene veel edasi. 2. novembril eelmisel aastal siis Kaja Kallas tutvustas esimest korda niivõrd suurel foorumil nagu COP diili. Diil sai väga positiivse vastuvõtu seal, eriti muidugi arenguriikidelt ja Aafrika riikidelt. Siis järgmiseks toimus meil diili ametlik algatamine UNE ja 5 raames Nairobis ja see oli siis selle aasta märtsis. Kaja Kallas küll kohale ei saanud tulla, aga ta tegi tervituse üle veebi. Ja taaskord üritus oli väga populaarne, et väga palju oli ka tehnoloogiaettevõtteid seal koha peal, nagu näiteks Google, Microsoft ja IBM, kes kõik olid ja on senimaani väga-väga huvitatud diiliga koostööst. Siis selle aasta mais toimus ka Stockholm +50 konverents ja seal oli eraldi diili sessioon, mida korraldas UNEP ja Eestit esindas seal meie kliimasaadik Kaja Tael. Ja nüüd kõige viimane suurem üritus oligi COP27, kus diili tutvustas siis meie president ja see oli sellisel üritusel, mida hostis ja korraldas Botswana president ja see keskendus siis sellele, et kuidas kliimamuutusi Aafrikas leevendada või kuidas nendega paremini toime tulla. Ja president siis rõhutas just keskkonnaandmete ja digilahenduste rolli ja selgitas ka seda, kuidas diil ja diili koostööprojektid aitaksid Aafrikal siis kliimamuutustele vastupidavamaks saada ja eriti suur potentsiaal ongi just Aafrika riikidega koostööl, kuna neil on seda ambitsiooni päris palju. Kui nüüd hüpata järgmisesse aastasse, siis meil on plaanis koos UNEP-iga märtsis-aprillis teha diili kõrgetasemeline sessioon Viinis. Miks just Viinis ja mitte Tallinnas, et UNEP kardab julgeoleku pärast. Ja seal on meil plaanis siis diili toetavate riikidega ja ka ettevõtete esindajatega panna paika täpsemalt juba diili eesmärgid ja tegevuskava ja ka see protseduurika, kuidas siis diili rahastada ja milliste projektidega ja kuidas edasi minna. Et eelmisel aastal Eesti kui diili asutajariik, täpsemalt siis Keskkonnaministeerium eraldas ka sihtotstarbelise toetuse UNEP-ile diili tegevuseks ja esimesteks koostööprojektideks. Aga pilootprojektid arengumaadega on endiselt veel kavandamisel, kuna kõik UNEP-is liigub äärmiselt aeglaselt. Tegemist on hüpersuure organisatsiooniga. Aga näiteks Keenia on väga huvitatud metsanduse andmete kättesaadavuse parandamisest ja Montenegro näiteks on väga huvitatud keskkonnaandmete haldamise tõhustamisest, et jah, riigid on siis nii-öelda ka juba öelnud, et milliseid projekte nad tahaksid meiega teha. Aga see on veel kavandamisel. Lühidalt ka, kes on neid toetanud ja mitte rahaliselt, aga kes on nii-öelda avaldanud toetust või siis on väga huvi tundnud diili vastu ja osalenud meie töötubades. Siin on mingisugused punktikesed läinud kaotsi,
aga jah, ega üllatusi eriti ei ole, et arenguriigid loomulikult ja ka Põhjamaad, kõige suurem toetaja on meile kõige lähemal olev riik Soome, et nemad ka tõenäoliselt peavad, neil on samasugused prioriteedid nagu Eesti riigil. Ja ka organisatsioonidest Euroopa Komisjon on toetanud diili ja loomulikult UNEP ise. Ja Euroopa Keskkonnaagentuur ka, et nemad on igal töötoal osalenud ja ka suurematel üritustel, diiliüritustel alati sõna võtnud, kui oluline ja vajalik see algatus on. Ma tahtsin ka natukene rääkida sellest, et kui ma enne mainisin erinevate heade praktikate jagamist riikide vahel või heade lahenduste jagamist riikide vahel, et siis alati kuidagi Eesti lahendused pakuvad kõige suuremat nii-öelda huvi teistele riikidele ja organisatsioonidele, et ka näiteks Google on väga-väga huvitatud meiega koostööst, et meil on mida jagada ja kui me seda teeme veel diili nii-öelda vihmavarju all, et siis seda parem, et kõik riigid on alati väga huvitatud Eesti lahendustest. Et loomulikult kõik teavad meie keskkonnaotsuste infosüsteemi KOTKAS. Fakt, et ettevõtja saab taotleda keskkonnaluba või registreeringut elektrooniliselt ei ole väga tavaline riikides. Siis ka näiteks meie metsaregister, kus metsaomanik saab raieluba elektrooniliselt taotleda, on alati muljet avaldanud riikidele. Meie keskkonnaseire infosüsteem, fakt, et me oleme oma keskkonnaseire andmed teinud kõigile kättesaadavaks, on väga suur asi võrreldes teiste riikidega. Siis ka meie keskkonnaportaal loomulikult ja veel aktiivses arenduses olev Eesti looduse infosüsteem on lahendused, mille üle me võime uhked olla ja mida me saame ka teistele jagada või õpetada või pilootprojektide raames katsetada. Siin ma tõin ka meie metsaressursi kaugseire lahenduse, kus me siis satelliidipiltide pealt ja lidari andmete pealt siis analüüsime meie metsade koosseisu, liigilist koosseisu, puude kõrgust ja nii edasi. Et see lahendus jällegi pakub eriti suurt huvi Google'ile. Ja ka meie tehisintellekt, mis analüüsib rajakaamerate fotosid ja videosid ja tuvastab siis nendel loomi, metsloomi. Et selline, ma mäletan nüüd sellist fakti, et 46 000 foto analüüsimiseks läheb, kas äkki oli üle 400 tunni või midagi sellist, aga AI lahendus teeb siis seda 1–2 tunniga. Et selliseid ägedaid lahendusi meil on küll ja veel, mida jagada, et need olid ainult need, mida Keskkonnaministeerium viimasel ajal on ise arendanud. Et kokkuvõtvalt diiliga siis nii palju, et oleme väga palju poliitilist tuge kasvatanud viimasel ajal ja püüame koostööprojektidega kiiremini edasi liikuda. Jah, paratamatult kõik käib väga aeglaselt UNEP-iga ja niimoodi me siis toimetame sellega.